Sexy Pop. Ça y est, c'est le numéro 3 de Zik en série. Nous allons parler musique et séries, et plus particulièrement de musique dans les séries. Pourquoi s'y intéresser ? Oh, c'est fastoche comme question. Merci Podcastou. Il y a tellement de scènes qui auraient été moins cool sans le morceau iconique, que dis-je, cathartique qui l'accompagne. Dites-moi, de quoi aurait bien eu l'air le quatuor magnifique de Riverdale sans la chanson Believe d'Imagine Dragons ? Et le premier baiser interplanétaire du couple de Roswell aurait-il eu la même saveur sans le rythme de Dido ? Oh, I am what I am. I do what I want, but I can't hide, and I won't go. I won't sleep. I can't. Comme cela ne se fait pas de répondre à une question par une autre question, nous allons ensemble évoquer une série digne d'intérêt. Je vais essayer de vous rendre curieux du travail de sound design que les auteurs ont développé pour enrichir leur récit. Dans ce balado, nous allons aborder une nouvelle fois une femme rayonnante avec ses aptitudes ou super-pouvoirs, ses failles aussi béantes que celles de San Andreas au-dessus de laquelle prospère la Californie, et plus particulièrement la charmante bourgade de West Covina. West Covina, California. In my soul I feel a fire, 'cause I'm heading for the pride of the Inland Empire. My life's about to change, oh my gosh, 'cause I'm hopelessly, desperately in love with West Covina, California. West Covina, California. Hear the band playing in my heart. My new life is about to start. True happiness is so near. Oh, you guys are good. Bye-bye. Sorry, kids. Budget cuts. Tuba anymore. No more band. Give that back. Stress. And also by coincidence, so random, just by chance, would have thunk it's so remarkable and weird, right? It's so great that this guy Josh just happens to be. Only 2 hours from the beach. À 2 heures de l'océan, si ça roule bien. Nous allons suivre la musique des palpitantes aventures de My Crazy Ex-Girlfriend. C'est une série loufoque qui mêle chassé-croisé amoureux désespérant et comédie musicale aux textes originaux. Et même un tantinet subversif, au point que certains passages furent censurés sur certaines diffusions. Mais je vous en parle un petit peu après. J'ai été aussitôt capté par le caractère enjoué mais borderline, parfaitement erratique, carrément érotique. Pourquoi je dis érotique ? Carrément érotique, c'est tout, c'est déjà bien. Du sensuel personnage Rebecca Bunch, joué par l'actrice Rachel Bloom. Vous serez assurément séduit par sa petite bande de collègues, amis et antagonistes. La série aborde des problèmes très sérieux qui sont agités sous notre nez, sous la forme de délires parfois démoniaques. On y parle pêle-mêle maladie mentale, traitement psychiatrique, sexualité, sexisme et érotomanie. En effet, la quête effrénée de l'amour de la belle jeune femme relève plus de l'idéalisation sociale de ce sentiment, et la série en est un chef-d'œuvre de déconstruction divertissante. La narration méta est ponctuée de chansons originales très chorégraphiées qu'on pourrait qualifier de dramédie musicale. On va se passer un morceau précis qui a fait l'objet d'une censure lors de la diffusion américaine, et qui fait ni plus ni moins que l'apologie du sexe pendant les règles. Écoutons Period Sex. Period sex, put down a towel, pot it till it's dry with some period sex, think of it as just Mother Nature's juice cleanse, period sex, it's a little gross, but I'm less likely to get pregnant during period sex, it must be summer, 'cause we're gonna slip and slide into some period sex, if you're grossed out, let's pretend it's cherry lube, period sex, it's not weird
word, it's just another kind of lip gloss. Period sex, period sex. You don't get to say, let me just put it in your butt. Are those sheets expensive? I'll Venmo you back for your sheets. I hope you can get those sheets again, and that the particular type of brand hasn't been discontinued on Macy's.com. La chaîne câblée CW qui a produit le show fait partie d'un grand network CBS et, de facto, tente de respecter un code officiel et réglementé de bienséance télévisuelle. La FCC, Federal Communication Commission, veille depuis 1934 à ce que certains gros mots comme fuck, period ou clitoris ne fleurissent pas à l'antenne. Vous avez sûrement tiqué, le CSA américain considère l'évocation des menstruations et de la génitalité comme des gros mots. Mais notre Rachel, alias Rebecca, et son aéropage de foufou n'en ont cure et lui font régulièrement des clins d'œil appuyés. Nous, chanceux français, goûterons l'intégralité sur Netflix des 4 saisons, bientôt 5, de sa verve séditieuse. À présent, une nouvelle chanson qui m'a d'emblée scotché. Vous retrouverez dans la description du balado toutes les pistes pour faciliter vos éventuelles recherches, petits curieux. Playlist Spotify et guide d'épisodes. Je précise que je ne suis pas sponsorisé, mais c'est drôlement pratique toutes ces playlists sur les séries. Donc la chanson suivante amène à une réflexion sur le modèle de représentation de la femme ultra sexualisée, voire déshumanisée, dans les clips pop, R&B, rap, etc., etc. Sur un modèle Rihannesque ou Beyoncéique, ou Rihannique, ou Beyoncésque, je sais pas trop, podcast tout. Tu couperas au montage. Rachel aborde la difficulté de s'apprêter pour exciter le chaland dans l'industrie de la musique avec une autodérision énorme et gonflée. Le rappeur en featuring en est tellement bouleversé qu'il a carrément une épiphanie et se met à rejeter ce système qui rabaisse les femmes. On le voit même à la fin de l'épisode dans les crédits du générique écrire des lettres d'excuses à chacune des actrices qui ont figuré dans ses clips. On a vu cela nulle part ailleurs, c'est drôle et malheureusement peu suivi dans les faits. Oh, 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 oh. Hey Josh, I wanna look good for you tonight, so I'm gonna get in touch with my feminine side. It's the sexy getting ready song, the sexy getting ready song. Primping and plucking, brushing and rubbing, the sexy getting ready song. First I make everything shiny and smooth. Oh yeah. 'Cause I want my body to be so soft for you. I'm gonna make this night one you'll never forget. 'Cause boy, I know you like an hourglass silhouette. Let's see how the guys get ready. It's the sexy getting ready song, the sexy getting ready song. Fluffing and flouncing, giggling and ladying, the sexy getting ready sound. Look, hop on my dick with that tight little dress then. Turn that ass around like you trying to impress then. God, what? This is how you get ready? This is horrifying, like a scary movie or something, like some nasty ass patriarchal bullshit. You know what? I gotta go apologize to some bitches. I'm forever changed after what I just seen. It's the sexy getting ready sound, the sexy getting ready sound. It's the sexy getting ready sound. Body rolls are really hard. It's the sexy getting ready sound, the sexy getting ready sound. I'm gonna whisper your dick hard, whisper your dick hard, the sexy getting ready sound. Le morceau suivant s'appelle I'm in a Sexy French Depression. C'est un petit hommage appuyé à la langue de Molière.
et où vous allez pouvoir, si votre niveau d'anglais ne vous le permettez pas, voir un petit peu la crudité des propos. Voilà, parce que dans cette série, on parle beaucoup de masturbation. C'est pourquoi cet épisode sera d'ores et déjà interdit aux moins de 16 ans. Non, je plaisante. Oui, quand même. Non, n'écoutez pas cette émission avec vos enfants. Je m'en voudrais quand même, parce qu'ils vont vous poser plein de questions. Allez, on écoute le morceau. My eyes are dark from sadness. My lips are red from pain. My bosom heaves with sobs. I'm in a sexy French depression. I walk oh so slowly. I can only breathe and sigh. Oh, my bed smells like a tampon. I'm in a sexy French depression. J'ai acheté un livre sur John Wayne Gacy en ligne. Je repasse mes vieilles conversations sur AOL Instant Messenger avec mon mec à la fac. Je m'ébranle sur un film porno en me demandant comment ces filles ont pu en arriver là. Ouh, chocolat. I black out with dessert wine. Oui, je suis garbage. This grout needs to be redone. I'm in a sexy French depression. Je peux résoudre mes problèmes en faisant des fixations sur tous mes cafouillages et toutes les façons de foutre en l'air ma vie au-delà de toute réparation. Si j'y réfléchis assez sérieusement, je finirai par avoir la réponse, mais j'ai oublié quelle était la question. I'm in a sexy French depression. J'ai pas emménagé ici à cause de Josh parce que ce serait de la folie et je ne suis pas folle. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Non, je ne suis pas folle. Je suis pas folle. Je suis pas folle. Non, je suis pas folle. Non, oh on se calme. Mon Dieu, je suis folle. Non, arrêtez. Oh mon Dieu, je suis folle. Vous n'êtes pas folle. Non, Vous je m'avez suis bien folle. entendu, vous n'êtes Je pas suis folle. folle. Vous êtes amoureuse et c'est totalement différent. Non, je suis pas amoureuse, ce serait stupide. Attendez, oh là, vous n'êtes pas Faites-moi quelqu'un de stupide. stupide. Mais vous auriez dû m'en parler, c'est tout. Je vous taquinais un peu, je me moquais parce que vous m'aviez menti. Je suis folle. Non, je pas suis du tout. folle. Je suis folle et irrationnelle et ma mère a fait raison à propos de tout ce qu'elle disait. Non, ça suffit. Il n'y a pas qu'elle qui déraille dans la série, ses amis aussi. Les obsessions de Rachel, toutes émouvantes qu'elles puissent paraître, sont tout de même décrites comme dérangeantes et servent parfois à questionner nos propres travers. La cible, Josh, un gars un peu benet qui va avoir beaucoup de mal à comprendre quelle tempête lui tombe dessus, va avoir le tort de s'acoquiner avec une nouvelle amie. Et le gang Rachel ne résistera pas longtemps au désir impérieux de tracer la vie de la jeune personne grâce aux réseaux sociaux. Visiblement, les Californiens ne cachent rien. Mais vous le savez déjà si vous avez regardé la série You sur Netflix. La chanson montre une hallucination tentatrice qui invite à fouiller la vie numérique avec quelques tips. Surtout à ne pas suivre. Mais c'est presque un tuto qui est bien là pour nous mettre en garde sur ce que nous affichons de très personnel sur les internets. N'hésitez d'ailleurs pas à vous abonner à notre Instagram dans la description de l'épisode. Il y a des photos de vacances de Podcastou dessus. La chanson suivante, Research Me Obsessively, est une parodie d'un morceau de Selena Gomez et elle est chantée par Brittany Snow. Les filles, ne faites pas ça. Si vous tombez dans le terrier du lapin en traquant sur le net l'actuelle petite amie d'un ex, vous pourriez vous y perdre. Chut. Oh, regarde-la. Elle est tellement belle et qu'est-ce qui nous arrive? Je sais pas, je comprends pas non plus. Tout a l'air de partir en cacahuète. Salut. Qu'est-ce que tu fais dans les 13 prochaines heures? Ne fais rien de sain. Ne sois pas productive. Oui, vas-y, cède à ton désir. Hey, what are you doing for the next, 13 hours? Don't do anything healthy. Don't be productive. Give in to your desire. Research me obsessively. Find out everything you can about me. You know you wanna dig for me relentlessly. Using every available search tool in all forms of social media.
You know you wanna look at my Instagram, but it's private. So Google me until you find out where I went to high school. And then set up a fake Instagram account using the name and the photo of someone that went to my high school, and hope that I remember that person a little bit. Then request access to my private Instagram from the fake account. And in the meantime, scour my work Instagram account, cause that one's public. Research me obsessively, find an actual picture of my parents' house on Google Maps. You know you wanna hunt for me tirelessly, It's not stalking cause the information is all technically public. Check out every guy I used to date, and deduce who broke up with who, based on the hesitation in our smiles. So many unanswered questions. Did I go to the University of Texas? Am I an EMT? Is that my obituary, in which I'm survived by my loving husband Eddie of 50 years, children Susan and Matthew, and grandchild Stephanie? Wait, no. That's just all people with my same name. Or is it? Pay only $9.99 on a background check website to know for sure. So don't stop, just research me obsessively, And in lieu of flowers, donate to either me's favorite charity. Research me, just research me, and research me, and research me. Oops, it's 3 days later. Les antagonistes ou adversaires qui ont le malheur de se trouver sur le chemin du gang Rebecca ont leur quart d'heure de gloire musicale, tout comme cette première némésis, Valencia Perez, qui s'avère être une prof de yoga hors pair, ce qui ne ravit pas sa nouvelle élève Rebecca Bunch. Si votre niveau d'anglais est suffisamment affûté au rayon des... Enfin, vous me comprenez quoi. J'ai podcast tout à côté. Vous verrez à quel point elle est souple. On écoute le très Bollywood I'm So Good at Yoga, chanté donc par l'actrice Gabrielle Ruiz. We're in a yoga class. Now is the time to let your mind go blank and focus instead on how awesome the yoga teacher is. Look at me, I'm so good at yoga. Look at me, I'm so good at yoga. Exhale on another side, Rebecca sucks. I do shit with my body that no human should be able to do, like putting my face behind my knees, turning my hand into a shoe as the morning sun kisses the lotus. I kiss my own pussy, can you do that? Greet each day, namaste, fuck you, you're fat. Look at me, I'm so good at yoga. Look at me, I'm so good at yoga. Look at her, look at her. Look at her, look at her. I'm so much better than you. I'm not afraid to get tattoos, and they are all in Sanskrit. Anal doesn't hurt at all. Most times I prefer it. That's what this tattoo says. Look at her, look at her. I'm so good at yoga. Look at her. I come vaginally. Look at her. I'm not afraid of clowns and trains. My father didn't leave me. I'm so good at yoga. Avant de nous quitter, nous aurons une pensée pour le cast du show et pour la famille d'Adam Schlesinger qui a quitté cette réalité prématurément le 1er avril 2020. Il était le producteur exécutif de la musique du programme et y avait insufflé sa fibre punk. Il avait fortement participé à l'écriture des bijoux que recèle cette folle aventure de l'ex-petit ami de Josh. Je ne résiste pas à vous passer le morceau qu'ils avaient écrit tous deux, où on sent plus ses influences personnelles. Je tiens à souligner que toutes les chansons sont sous-titrées, et pour cause, les paroles sont terribles.
allez faire un tour sur le lien du clip que je vous ai isolé dans la description et vous verrez à quel point le contenu y est explicite. Dans le morceau suivant, on y voit une jeune étudiante qui clame son amour pour la littérature de science-fiction, ce qui est pas banal, et plus particulièrement de l'auteur Ray Bradbury, au point de refuser un date avec le plus beau gosse de l'école et de se faire très plaisir en lisant au chaud sous la couette. Steve called me up, said, wanna hang out tonight. We could see an indie film or just grab a bite. I said, oh Steve, you're cute, but a movie's not what I need. No offense, but I'd rather stay home and read. Fuck me, Ray Bradbury, the greatest sci-fi writer in history. Oh, fuck me, Ray Bradbury. Since I was 12, I've been your number one fan. Kiss me, you illustrated man. I'll feed you grapes and dandelion wine, and we'll read a little Fahrenheit 69. You're a prolific author, Ray Bradbury. Come on, baby, I'm down on one knee. I carved our names on a Halloween tree. You write about Earthlings going to Mars, and I write about blowing you in my car. You won an Emmy Award for the screenplay adaptation of Halloween Tree. Fuck me, Ray Bradbury, the greatest sci-fi writer in history. Oh, fuck me, Ray Bradbury. S is for space, L is for love, S is for space, L is for love, S is for space, L is for love, S is for space, L is for love. Houston, we have a problem. Fuck me, Ray Bradbury, the greatest sci-fi writer in history. Oh, fuck me, Ray Bradbury. Oh, fuck me, Ray Bradbury, the greatest sci-fi writer in history. 'Cause when you fuck me, Ray Bradbury, something wicked this way will come. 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 And by come, I mean ejaculate on a book. Comme vous l'aurez compris, on est sur l'exact opposé de Handmaid's Tale, avec l'explosion et la liberté d'une femme en rouge, mais c'est là leur seul point commun. Bon, on espère vous avoir mis en état de curiosité maximale pour cette dinguerie responsable. C'est pas si fou que ça, Enfin, c'est pas si fou dans le sens folie, c'est foufou. Moi, franchement, j'ai adoré cette série, je me suis régalé, et là, vous avez de quoi faire. On vous souhaite bonne écoute de vos séries, et à très bientôt pour un prochain épisode. Je ne sais pas encore le sujet, mais en tout cas, bisous les séries musicaux. Qu'est-ce qu'on avait dit, Podcastou? Les musicaux-sériphiles? Attends, je regarde le début du script. Ah bah non, on les a pas appelés comme ça devait être dans un mini-sode précédemment. Mince, faut que je regarde tous les scripts. Oh là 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 là. Allez, on s'en remet un dernier morceau et on se dit au revoir. I was working hard at a New York job making dough, but it made me blue. One day I was crying a lot, and so I decided to move to West Covina, California. Brand new pals and new career. It happens to be where Josh lives, but that's not why I'm here. She's the crazy ex-girlfriend. What? No, I'm not. She's the crazy ex-girlfriend. That's a sexist term. She's the crazy ex-girlfriend. Can you guys stop singing for just a second? She's so broken inside. The situation's a lot more nuanced than that. C-R-A-Z-Y. Okay, we get it. Crazy ex-girlfriend. Qu'est-ce qu'il y a, Podcastou? On n'a pas fait de pitch? Ah, tu sais très bien, la dernière fois, tu m'as fait toute une histoire parce que j'ai parlé de pitch, et puis tu m'as cassé les pieds pendant 2 semaines pour avoir des brioches au chocolat. Ouais? Oui, c'est vrai, j'aurais pu donner le synopsis. Comment tu dis? Synopsis? Le synopsis? Bon, bah alors, ouais, c'est l'histoire d'une fille qui a été amoureuse d'un gars à ses 16 ans, c'est un peu son premier amour.
et qui en a fait une méga fixette. Et elle plaque tout pour se rapprocher de cet homme qui n'est pas disponible. Mais que cela ne tienne, et avec une mauvaise foi extraordinaire, elle va tout faire pour reconstruire cette romance complètement fictionnelle. Voilà, c'était ça le 6. Bon, oui, c'est pas malin de dire ça à la fin, c'est vrai. Ok. I'm just a girl in love. I can't be held responsible for my actions. She's an ingenue. I have no underlying issues to address. I'm certifiably cute and adorably obsessed. They say love makes you crazy, therefore you can't call her crazy.